Sè nomer duwâ', ponapa sè orèng manossa ta' onèng? Ar-rizqu, rizki. Manossa nèka rizkina èn-laèn. Lako padâ kèng pèssèna laèn. Èngghi. Jhâ' rajâ ajhuwâl satè, bisa mellè sabâ, sapèda motor andi' duwâ'. È jhâ' la ajhuwâl satè, sala sapèdana ghi' jhuwâl. Tanana ngalto'. Padâ jhuwâl satè, kèng laèn ollèna. Mangkana rizkina kèng ulama padâ bân orèng nadâi aèng ojhân. Ojhân saarè. Kèng sampèyan sè èpanadâ gellas nga' nèka. Sampèyan makè saarè ta' war-kalowar. Sampèyan makè saarè ta' bu-ambu sè nadâi aèng ojhân. Kèng mon sè èpanadâ gellas nga' nèka, marèna ojhân, ollèna pagghun ojhânna sakejjhâ' nèng sajjhâm. Kèng sè èpanadâ bi' sampèyan edrum. Èbâ, Ka'. Mangkana mon alako ngèbâ edrum sampèyan. Mè' pola bâdâ dhing orèng bâgi war-kalowar, ka sala sami bâdâ, yâ. Ta' abit samènggu, insyaallah èkonè' polisi, yâ. Artèna, manossa nèka lako, makè la padâ ta' padâ, tapè manossa ka'dinto rizki sè nantowaghi Ghustè. Mangkana jhâ' bhendher, padâ ajhuwâl sandal è pasar. Apolong sè jhuwâlân sandal. Padâ ajhuwâlân kalambhi è pasar. Apolong sè jhuwâlân kalambhi. Kèng coma sèttongnga bi' Allah èpaandi' rizki ghâmpang, sèttongnga ta' andi' rizki. Mè' bisa laèn, sè malaèn ka'dinto rizkina sè èparèngè bi' Ghustè. Sè nomer tello', sè terakhir, ponapa sè Allah sè onèng? Sè laèn tadâ' onèng. Al-maut, matè. Matè nèka ta' bisa ètebbhek, kan? Mangkana rèng Madhurâ nèka biyasana kan pèlak nebbhek orèng. Rèng Madhurâ nèka sakèng dhâri hebat, sampè' rèng matè, mon bi' rèng Madhurâ ètemmo jhâ' matèya. Coma jhâ' rèng matè nèka sokana Pangèran, makè ètebbhek nolè lopot èngghi. Andi' tatangghâ maso' masakè', tatangghâna nyandhâ. Ngoca' tatangghâna, "Ghibâ molè bhâi ajâ, Ka'. Ajâ ta' kèra abit polè, jâ. Mè' ètemmo, Lè'. Ajâ kopèngnga la kèro', èko." Ara mon kèro' kopèng, iyâ para' matè, can dhibi' para' matè, yâ. Tako' matè ghibâ molè sampèyan. Coba ka compo' matè ongghu. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bânnya' napa ta' bânnya'? Sanèka matè nèka, matè nèka ta'